Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Pakhale mapemphero pakati pano opempherera anthu onse, mapemphero opemba, mapemphero opepesa, mapemphero othokoza. Izi Paulo akutilangiza lero mmawa oyamba, ndipo zikufikitsidwa pachimake penipeni mmawa mu Uthenga Wabwino, pamene tione mkulu wa asilikali a Chiroma akupemphera wantchito wake, kapolo wake, machiritso kwa Ambuye Yesu. Muli ndi chizolowezi chotani chopempherera ena? Ndangati amene m'moyo mwanu mudayamba mwapemphererako? Ndikulandireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye, lero Lolemba pa 18 Septemba chaka cha 2024. Ndi Lolemba la Mulungu wa 24 Pachaka. Mawu oyamba akuchokera mkalata yoyamba ya Paulo yolembera Timoteyo, mutu wa 2 ndi 1 kulekeza 8. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mr. Joseph Mvula kuchokera ku St. Bakita Outstation, Handrew, mdziko la South Africa. Ndipo salimo yathu, salimo 28, chilimbi chake chikuti chauta atamandike pakuti wamva liwu la kupempha kwanga. Nthawi zonse chauta akatithandiza, chauta akatichinjiriza, dipo limene tingapereke ndi kumakhala kuthokoza. Mawu mu Uthenga Wabwino ndi monga adalembera Luka oyera. Luka mutu wa 7 ndi 1 kulekeza 10. Amene akutiwerengera Uthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeniso tsiku la lero abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu a Ambuye. Mawu a mkalata yoyamba ya Paulo woyera kwa Timoteyo. 1 Timoteyo chapter 2 ndime 1 mpaka 8. Okondeka wanga, choyamba ndikukupemphani kuti pakhale mapemphero opempherera anthu onse. Mapemphero ake akhale opempha ndi othokoza Mulungu. Muziwapempherera mafumu ndi onse amene ali ndi ulamuliro, kuti tikhale ndi moyo wabata ndi wamtendere. Tizitamanda Mulungu pa zonse ndi kumazilemekeza. Zimenezi nzabwino ndi zokondweretsa pamaso pa Mulungu, mpulumutsi wathu. Iye amafuna kuti anthu onse apulumuke, ndipo kuti adziwe choona. Pajatu Mulungu ndi mmodzi yekha, mkhala pakati mmodzi, yekhanso pakati pa Mulungu ndi anthu. Munthu uja timati Khristu Yesu. Iyeyo adadzipereka kuti akhale momboli wa anthu onse. Umenewu unali umboni umene udaperekedwa pa nthawi yake. N'chifukwa chake ine adandiyika kuti ndikhale mlaliki wake ndiponso mtumwi, wophunzitsa anthu a mitundu ina mawu achikhulupiriro choona. Sindikunama tu ayi, ndikunena zoona. Ndikufuna kuti paliponse amuna popemphera azikweza manja awo kwa Mulungu mochitira ulemu, popanda mkwiyo kapena kukangana. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu mu Uthenga Wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Luka mutu wa 7 ndi 1 kulekeza 10.
Pa nthawi yomweyo Yesu atatsiriza kuyankhula zonsezi ndi anthu aja, adapita ku Kaperenawo. Tsono mkulu wina wa gulu la asilikali a Chiroma 100 anali ndi wantchito amene ankamukonda kwambiri. Wantchitoyo ankadwala ndipo anali pafupi kufa. Munthuyo atamva za Yesu adatuma akulu ena a Ayuda kwa iye kukampempha kuti adzamchiritse wantchito wakeyo. Pamene adafika kwa Yesu adapempha molimba namuwuza kuti ameneyu ngoyeneradi kuti munchitire zimenezi, chifukwa amaukonda mtundu wathu, mwakuti adatimangira nyumba ya mapemphero. Tsono Yesu adapita nawo. Pamene iye ankayandikira mnyumba yake, mkulu wa asilikali uja adatuma abwenzi ake kwa Yesu namuwuza kuti, Ambuye musavutike, pakuti sindili oyenera kuti inu nkulowa m'nyumba mwanga. N'chifukwa chake sindidzadziyesanso oyenera kudza kwa inu, koma mungonena mawu okha kuti wantchito wanga achire. Inetu ndili ndi akuluakulu ondilamulira, komanso ndili ndi asilikali amene ineyo ndimawalamulira. Ndimati ndikauza wina kuti pita amapitadi, ndikauzanso wina kuti bwera amabweradi, ndipo ndikauza kapolo wanga kuti chita chakuti amachitadi. Yesu atamva zimenezi adachita naye chidwi. Adatembenuka nauza chinamtindi cha anthu amene ankamutsata aja kuti, ndithudi ngakhale pakati pa Aisraeli sindidapeze chikhulupiriro chotere. Otumidwa aja adabwerera ku nyumba nakapeza wantchito uja atachiritsidwa. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Mawu tawerengawa afafanize machimo athu ndi kutifikitsa ku moyo osatha. Abale ndi alongo, pali mawu amene timagwiritsa ntchito pa nsembe ya misa tsiku ndi tsiku. Mawu amene adayankhula msilikali wa Chiroma, msilikali osakhulupirira chauta, osapembedza nthawi imeneyo, posiyanitsa ndi Ayuda nthawi imene ija. Ambuye sindili oyenera kuti mulowe m'nyumba mwanga, mungonena mawu amodzi okha. Sindili oyenera kuti mundiyandikire, sindili oyenera kuti ndikhale nanu pafupi, ndikudziwa ndinu amphamvu, ine ndine ochimwa, ndine olephera. Tikanakhala kuti tikamapita ku nsembe ya misa, aliyense amakhala ndi attitude imeneyo. Ineyo ndimakhala ndi that kind of attitude. Kumadziwa machimo wanga, kumadziwa kulephera kwanga, nkumanena kuti Ambuye I'm not worthy until ndilape kuti ndilandire sakramentiri. Believe you me, ambiri bwezi tili ndi mtendere, koma vuto la ine, vuto lathu, vuto lanu, vuto lathu, mmalo monena kuti Ambuye sindine oyenera, timanena kuti Ambuye sali oyenera. So we look at others and say they are not worthy. Implicitly we think we are worthy. Tibwerera kumeneko. Mawu oyamba akutipempha kalata imene Paulo akulembera Timoteyo, kalata yoyamba. Akutipempha kuti pakhale mapemphero opempherera anthu onse. Tikayang'ana kalata imeneyi, ndi kalata imene Paulo amamulembera mwana wake amene anampanga convert, amatitu mmera mpoyamba. Timoteyo, Paulo akanali kachichepere, anamudziwitsa njira ya Ambuye. Ndi udindo ndi uthenga kwa inu ndine kuti tizathandiza ana athu akanali ang'onoang'ono kuti azibwera azikonda za Mulungu. Ndipo tikayang'ana kalata imeneyi, Paulo uthenga waukulu kunali kutsutsa ziphunzitso zonama pakati pa anthu amene Timoteyo amatumikira. Panali maphunzitso onama ambirimbiri, monganso mmene zilili pakati pathu kuti pali maphunzitso onama ambirimbiri. Koma Paulo akunena kuti tiyeni tilimbane ndi maphunzitso onama pobweretsa mthenga wa Yesu Khristu. Paulo akunena kuti pakhale mapemphero otamanda, pakhale mapemphero othokoza, pakhale mapemphero opempha. Mwenatu inu ndine yakwana nthawi yoti tiyang'ane mkatikati mwa mapemphero athu kuti mmakhala mapemphero otani. Kawirikawiri ndi mapemphero ongopempha, mwina sitimatamanda, mwina sitimapepesa. Koma Paulo akukamba izi akunena kuti muwapempherere makamaka iwo atsogolera andale. Pakhale pemphero lopempherera mafumu, pakhale pemphero lopempherera adindo, pakhale pemphero lopempherera anthu osiyanasiyana. All of us, we have our needs before the Lord, but we must learn to put the needs of others. Taona natsogolera athu timadandaula mmene chuma chikuyendera. Ngakhale mu mpingo kumene
mwina ife ansembe kumadandaula bishop, mwina akhristu madandaula ansembe ife, mwina akhristu anzawo kudandaula mwina acheya mpaka tikapa kwaya, mwina kumadandaula acheya kwa master. But nkatikati mwa kudandaula kwathu tinayamba taperekako mapemphero athu kuti pemphero langa la lero ndikuwapempherera ansembe aja, ndikuwapempherera asisteri aja, ndikuwapempherera agrupu aja, ndikuwapempherera andale aja, ndikuwapempherera mafumu aja. Mwina atu ambiri ngati timapemphera kumakhala kuwapempherera kuti aone zodabwitsa zake, mwina zoyipa zija. Pemphero lofunira ena zoyipa, pemphero lofuna kuti ena zachitikire zododometsa zoti achimine, pemphero limenelo Mulungu sangalilandire, because God is love. Mulungu amalandira pemphero lokhalo limene limaperekedwa ndi cholinga choti either ena asinthe kapena kuwapereka m'manja mwa Mulungu kuti apitirize zabwino zimene akhala akuchita. Izi ndi zimene tikuziona mu Uthenga Wabwino kuti mkulu wa asilikali a Chiroma, the Roman centurion, amene sikuti anali mkunja chabe, the Gentile, anali ndi kuti mdani wa Israeli, chifukwa asilikali a Chiroma ndi amene amazunza Israeli. Koma tiona ni munthuyo akuti wantchito wake akudwala. Tidziwetu kuti nthawi imeneyo wantchito akadwala ngati kapolo, bwana anali ndi ufulu kumupha kumene, chifukwa ndi kuti wadzisandutsa kukhala useless. Koma bwana yosakupanga choncho, akuti ankamukonda. Chikuchitika ndi chani? Nde akuuza akulu ena amene amva za Yesu, akuuza kuti takawuzani adzamuchiritse wantchito wangayo. Pali zinthu zingapo zimene tingaphunzire ndi mkulu amene. Choyambirira anali kufunira ena zabwino. Sikuti akanapanda kupempha moyo wake ukanasintha, koma he is asking on behalf of a slave. Kukonda ena, kuwachitira ena zabwino. Chachiwiri chimene tikuona ndi mkulu ameneyo nchonena kuti sakupita yekha kwa Ambuye Yesu. Anthu ataona kuti munthu uyu wathedwa nzeru, munthu afuna china chake chimuchitire, akukamukambira zabwino kwa Ambuye Yesu. Mchitireni chifundo munthu ameneyu ngwabwino, adatimangira nyumba ife yopembedzera. How many times ineyo ndakamba zabwino za anthu ena? How many times have I recommended others? Koma tumuona kuti ambiri tikakamba zambiri za ena zimakhala zolakwika zokhazokha. Amene uja ndo amatama, amene uja ndo odzimva, amene uja amadziona ngati chani. Ikwane nthawi, let me train myself, let you train yourself kukambako zabwino za ena. Zinakambo zinaleko mkulu uja amachena, zinakambo zinaleko mkulu uja amatipempheretsa bwino, zinakambo zinaleko mkulu uja ndo achifundo, zinakambo zinaleko mkulu uja amasamala banja. Most often we just concentrate on the weak side of our friends. Akulu a Israeli sanatero, mchitireni chifundo wa munthu ameneyo adatimangira chalichi, ndi wabwino ndi okoma mtima. Kenaka tikuona pemphero lija anthu amatsutsa lija. Yesu akupita direct kwa Ambuye Yesu, akuuza anthu ena. Ambuye Yesu akunyamuka akupita naye. Koma ngakhale pamene Ambuye Yesu akubwera ku nyumba kwake akunena kuti sindine oyenerera kudziona pamene uli. Nchimene chikumpangitsa kukhala munthu wamkulu, chifukwa anthu ena aja akumuona kuti he is deserving, iye uja akudziona kuti he is not deserving. Pamene anthu akunena kuti he is worthy, iye uja akunena kuti I'm not worthy. Iye akudziona kuti ndolephera, pamene anthu akumuona kuti mwina wafikapo. Attitude yathu isakhale yamatama, attitude yathu ikhale yodzichepetsa nthawi zonse. Tikukamba kuti Ayuda akutiphunzitsa mwa munthu ameneyo kukamba zabwino za ena. Ena chibadwire sitidakambeko zabwino za anthu ena ayi. Out of nsanje, basi timangosinjirira mpingo wauje, sukulu yauje, ntchito yauje, yakwana nthawi yoti tikambeko zabwino za ena. Kuti ngakhala anthu amene ndimatenga ngati adani yanga, kunena koma pa Asilamu paja pakadapezeka Asilamu ngati awa 10, pakadapezeka Akatolika ngati awa 10, pakadapezeka anzathu amboni ngati awa 10, pakadapezeka DPP ngati awa 10, pakadapezeka MCP ngati awa 10, pakadapezeka UTM ngati awa 10. Tizikhala kuti even ngati section ina simationa bwino kagulu kathu. Let me be the changer. Kuti anthu azitonera, how come uyuso ali mgulu iliri? Koma gulu limene mukadapezeka anthu awa 10. The point is, munthu uja ngakhala anali mu Roma, munthu uja ngakhala anali msilikali, he stood unique. Anayima ndithu mosiyana ndi mmene anthu ena amaonera zinthu mmene zilili. Ndimafuna kuti tisinkhesinkhe mwina zinthu zitatu izi, chimene zikumpangitsa stand out kuti akhale osiyana ndi anthu ena onse. Chimene inu ndine tingaphunzire, choyambira anali wodzichepetsa. Anazindikira kuti ngakhale ndili msilikali wamphamvu, the centurion, ndili ndi anthu ena amene ndimalamulira, koma pali somebody above me. Who is that? God. Who is that? Jesus. Who is that? Ene atatu.
ifenso tikakhala tizikhala nkudzichepetsa kuti ngakhale ntakhala nzabwino chotani zinthu zonse timalandira kuchokera kwa Mulungu. So ndizikhala odzichepetsa nthawi zonse, sindingakhale nazo zonse, ndidzasowa chithandizo cha anthu ena, ndidzasowa malangizo a anthu ena, ndidzasowa uphungu wa anthu ena, ndidzasowa ndalama za anthu ena, ndidzasowa chifundo cha anthu ena. Kudzichepetsa kumeneko kutipangitsa kuti tizisendera pafupi ndi Mulungu. Chachiwiri, anali wachifundo. Anthu amene akufuna kukhala great in life, anthu amene akufuna kuti ayime pabwino, azikhala anthu achifundo. Remember, tikamawerenga mawu aja ophunzitsa za Ambuye Yesu pa phiri, the Beatitudes, pali ina amanena kuti ngodala ochitira anzawo chifundo, pakuti nawonso Mulungu adzawachitira chifundo. You never know, it may be today, it may be tomorrow, it may be next year. Be compassionate towards others, because zimene timafesa ndi zimene timakolola. Chachitatu chimene akundipatsa nacho chidwi, chimene ndikukhulupiraso kuti likhale phunziro lathu lalikuluso tsiku la lero, nchonena kuti atamva za Yesu Khristu akuchitapo kanthu. Sanangomva kuti Yesu amachiritsa, Yesu amaonetsa osaona, Yesu amasandutsa zinthu madzi kukhala vinyo, Yesu amachulukitsa zinthu somba. Sanangomva nkukhala phe. Atamva za Yesu Khristu anachitapo kena kake. Inu ndine tikamva za Yesu Khristu timachitapo chani? Timamva kuti Yesu Khristu amakhululuka. Do we take our sins to Jesus? Timamva kuti Yesu Khristu amachiritsa. Do we take our infirmities to Jesus? Timamva kuti Yesu Khristu palibe chimene chingamulake. Do we take our issues to Jesus? Mukaona kuti timatenga ma issues athu kwa sing'anga, timatenga ma issues athu kupita nawo pa social media, ma status ndi zina zotero, timatenga ma issues athu kupita nawo pa mtondo, timatenga ma issues athu nkumajedera anzathu, nkumalemba mwina ndithu zolakwika zononga mbiri ya anzathu. Where do you take your issues? Where do I take my issues to? The Roman centurion atamva za Yesu Khristu anapempha chimene chili choyenerera kwa Yesu Khristu. Tapempha Ambuye tsiku la lero. Poyamba pakhale mapemphero opempherera anthu onse. Much as I have my personal needs, I must learn to consider others in my prayers. Chachiwiri, tizizindikira kulephera kwathu pamene tifika pamaso pa Ambuye. Chachitatu, monga amanenera pa buku la Miyambo 22 ndi 101, mbiri yabwino imaposa siliva ndi golide. A good character surpasses silver and gold. Muli ndi mbiri yotani imene ena angakufikitseni nayo m'manja mwa Mulungu? Ndili ndi mbiri yotani imene Ambuye chautapo ndiona anena kuti mwana wanga ukuyesetsa? Ambuye tithandizeni tsiku la lero kuchita kufuna kwanu kokha, poganizira ena komanso pokhala anthu odzichepetsa, makamaka poona kufoka kwanga. Ndikufunireni abale ndi alongo tsiku lopambana. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.